Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗвел станцийӗсем ҫӗкленеҫҫӗ, автомашинӑсене метан ҫине куҫараҫҫӗ. Тӗп тӗллев – ҫутҫанталӑк ресурсӗсене перекетлесси. Кун пирки Раҫҫейри энергетика эрни форумра калаҫаҫҫӗ. Кружоксемпе секцисене интернет урлӑ ҫырӑнма пулать. Куншӑн парне те илме май пур. Атӑлҫи театрӗ фестивале хутшӑнакан спектакльсем пирӗн эфирта. Ҫӗнтерӳҫӗшӗн кашниех сасӑлама пултарать. Мускавра Раҫҫейри энергетика эрни тӗнче форумӗ пырать. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ унта пулнӑ май тӗнче энергетики ҫӗнӗ пӗрлешӳсем сессие хутшӑнчӗ. Унта ҫутҫанталӑк энергипе усӑ курассинче тӗрлӗ ҫӗршывсен хутшӑнӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Ҫутҫанталӑк газӗ, нефть, электричество, ҫӗршывӑн, регионӑн ҫирӗп аталанӑвӗ тата унта пурӑнакан ҫынсен ырлӑхӗ энергетика тытӑмӗн тухӑҫлӑхӗпе шанчӑклӑхӗнчен тӳрремӗнех килет. Ун малашнехи аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ форума пуҫтарӑннисем. Паян хуласемпе юнашар хӗвел станцийӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Автомашина хуҫисем ытларах та ытларах чухне бензин вырӑнне ҫутҫанталӑк газӗ усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Ку вӑл пурлӑха тухӑҫлӑ усӑ курма та, тавралӑха тасарах тума та, ҫынсен укҫи-тенкине перекетлеме те май парать. Чӑваш Енри предприятисем цифра технологийӗсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ку вара цифра экономики наци проектне туллин пурнӑҫлама пулӑшать. Калӑпӑр, Шупашкарти электроаппарат заводӗнче кӑҫал нефтьпе газ отраслӗ валли цифра подстанцийӗ хатӗрленӗ. Ҫурҫӗрти хивре ҫанталӑкра та ӗҫлеме юрӑхлӑскере йӑлтах хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ хатӗрсенчен пуҫтарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри импорта хамӑр таварпа ылмаштарасси терӗ. Энергетика эрни форум программи пуян та кӑсӑклӑ. Кунта ҫурт-йӗр купаланӑ чухне энергетика эрни форум программи вара пуян та кӑсӑклӑ. Кунта ҫурт-йӗр купаланӑ чухне энергие перекетлесси пирки те, коммуналлӑ инфратытӑма ҫӗнетсе пырасси ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Вӗсем пурте халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе Раҫҫейри ҫулсеренех конкурс ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш Ен те пур. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе ӑна пуҫласа 2018-мӗш ҫулта йӗркеленӗ. Пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳсемпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республики 10 000 ҫын таран пурӑнакан пӗчӗк хуласен йышӗнче палӑрнӑ. Кунта Етӗрне хули ҫӗнтернӗ. Аваллӑха упраса ҫуртсене, урамсене ҫӗнетме Раҫҫей хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫак укҫа-тенкӗпе хулари тӗп урама йӗркене кӗртмелле, историллӗ вырӑнсене илемлетмелле. Урам хӗрринче утма ҫул тӑваҫҫӗ, канса лармалли саксем пулӗҫ. Лартакан йывӑҫ-тӗм хула сӑнне улӑштармалла. Кафе-ресторан, кану ҫурчӗ, асӑнмалӑх япала сутмалли вырӑн. Темӗн те пулмалла кунта. Палӑртнӑ мӗнпур ӗҫсене 2020-мӗш ҫулччен вӗҫлемелле. Юлашки икӗ ҫулта конкурсра пурӗ 160 проект суйласа илнӗ. Вӗсем халӗ Раҫҫейӗн 63 регионӗнче пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Ҫитес ҫул вара пурӑнмалли кил-ҫурт тата хула таврашӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 100 000-рен сахалтарах пурӑнакансен йышӗнче иртекен конкурс ҫӗнтерӳҫисем 5 миллиард тенкӗ пайлӗҫ. Паян Пӗтӗм тӗнчери социаллӑ педагог кунӗ. Раҫҫейре ку уява 2009-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Шкул тытӑмӗнче вара кун пек специалистсем 19 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Мӗн тӑваҫҫӗ-ха вӗсем? Ачасемпе мӗнле ӗҫлеҫҫӗ? Кун пирки пирӗн пултарулӑх ушкӑнне республикӑри социаллӑ педагогсен ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ Наталья Иванова тата унӑн ӗҫтешӗсем каласа пачӗҫ. 2019 ҫулхи чи лайӑх социаллӑ педагог ята тивӗҫнӗ Наталья Иванова Шупашкарти 27-мӗш шкулта ӗҫлет. Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтернӗ хыҫҫӑн пултаруллӑ ҫамрӑка тӳрех кунта йыхравланӑ. Нумаях пулмасть килнӗ пулин те вӗрентекенсем те, вӗренекенсем те ӑна хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Вӑл ҫамрӑк специалист пулсан та хӑйӗн ӗҫне питӗ тимлӗ туса пырать. Ачасемпе яланах ырӑ кӑмӑллӑ, сасӑна вӗсем ҫине нихӑҫан та хӑпартмасть. Пирӗн те аслӑрах вӗрентекенсен Наталья Станиславнӑран вӗренмелли нумай. Кунашкал ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут хутшӑнтӑм, пӗлтерет социаллӑ педагог. Пӗрремӗш пулатӑп тесе шухӑшлама та пултарайман. Конкурс этапӗсем иртнӗҫемӗн ҫӗнтерес туйӑм вӑйлансах пычӗ. Эпир шкул ачисем. Пирӗн соцпедагог Наталья Станиславовна республика шайӗнчи конкурса ҫӗнтернишӗн питӗ савӑнатпӑр, унпа мухтанатпӑр. Пирӗн соцпедагоги хӑйӗн ӗҫне пӗлсе тӑвать, вӑл питӗ лайӑх специалист. Наталья Станиславовнан ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, анчах та кашни ачана йывӑр самантра чухне пулӑшу пама тӑрӑшать. Вӑл пирӗншӗн аслӑ аппа пекех, унпа тӗрлӗ темӑна сӳтсе явма пулать. Социаллӑ педагог вӗрентекен кӑна мар, ачасене ӑнланакан, тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшакан ҫын та. Вӗренекенсен ашшӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет социаллӑ педагог. Ачасене тӗрӗс воспитани парасси ҫемьерен пуҫланать, тет ҫамрӑк специалист. Ача вӑл яланах ҫемьерен килет. Ҫемьере мӗнлерех ӑна пӑхаҫҫӗ, мӗнлерех ӑна хӑйӗн юратӑвне кӑтартаҫҫӗ. Питӗ нумай ача ҫак енчен аталанса пырать. Ҫемьерен вӑл питӗ нумай илет. Ачапа ашшӗ-амӑшне килӗшӳллӗ ҫул ҫине тӑратса вӗсене пӗтӗм енчен пулӑшса пырас тӗллев манӑн малалла. Аслӑ ӑрури вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшне шкулсенче Наталья Иванова пек хастар та пултаруллӑ ҫамрӑксем вӑй хуни паллах савӑнтарать. Ачасене пурнӑҫра тӗрӗс утӑмсем тума вӗрентессинче социаллӑ педагогсен тӳпи ӳссех пырать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗн пултарулӑх кружокӗсемпе спорт секцийӗсене интернет урлӑ ҫырӑнма май пур. Ҫак мелпе усӑ курсан тӳлевсӗрех 1370 тенкӗлӗх сертификат параҫҫӗ. Ӑна илме ансат. Чӑваш Республикинчи хушма пӗлӳ паракан навигатор информаци ресурсӗпе кӑна усӑ курмалла. Чӑваш Республикинче хушма пӗлӳ паракан навигатор информаци ресурсӗ урлӑ тӗрлӗ кружок секцисене ҫырӑнма май пурри нумай ашшӗ-амӑшӗн ӗҫне ҫӑмӑллатать. Пӗлтӗр хута кайнӑ информаци ресурсӗпе кӑҫал 60 пине яхӑн ҫын усӑ курать. Кунта ача хӑй кӑмӑллакан, килӗштерекен пӗр-пӗр уйрӑма тата хушма пӗлӳ паракан учрежденине суйласа илсе унта ҫырӑннӑ хыҫҫӑн кунсеренех ӑсталӑхне туптама пултарать. Кӑҫал ҫак тытӑмра тепӗр ҫӗнӗлӗх. Халӗ ачасем ятарлӑ электронлӑ документпа, сертификатпа усӑ курса вӗренме пултараҫҫӗ. Интернет-ресурса ятарлӑ лицензиллӗ организацисем ҫеҫ хушма пӗлӳ паракан кружоксемпе секцисене вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Ку шанчӑклӑ пулнипе пӗрлех пӗлӳ пахалӑхне те ӳстерет. Унсӑр пуҫне хальхи ҫӗнӗлӗх вӗренӳ министерствине хӑш кружоксенче ачасем валли вырӑн ҫитменнине сӑнаса тӑма та май парать. Маншӑн мӑнукӑм Света ҫӳрет. Эпир иккӗмӗш ҫул ҫӳретпӗр. Эп ӑна кашнинче ӗҫсе ярап хам та хӑш чухне ӳкеретӗп, сӑрлатӑп. Вот, пӗрле ӗҫлетпӗр. Сертификат пирки эп пит ӑнлансах ҫитерейместӗп, но кунта ача йышӗ мӗн чухлӗ ҫӳренине тӗрӗслеме тен, тата мӗнпе вӗсем, ачасем пӗтӗмпех ҫӳреҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ кунта, ҫав кирлӗ пуль тесе шутлатӑп, ҫавӑнпа кирлӗ пуль тесе шутлатӑп. Сертификата илес текенсен Чӑваш Республикинче хушма пӗлӳ паракан навигатор сайтра регистраци тухнӑ хыҫҫӑн ҫак электронлӑ документа илме заявка ямалла. Ӑна ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн ҫын харпӑр хӑй пулнине палӑртакан документсемпе хушма пӗлӳ паракан учрежденине каймалла. Сертификата 5 ҫултан пуҫласа 17 ҫулти ачасене параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Борис Андреев. Паян шкулти уроксем класра ҫеҫ мар, урамра та, сцена ҫинче те, вокзалта та иртме пултараҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗрентекенсем ачасене ку е вӑл темӑпа кӑсӑклантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑрмар шкулӗнчи хӑш-пӗр меслетсемпе Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем паллашрӗҫ. Вӑрмарти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул Раҫҫейри чи лайӑх 300 шкул шутне ахаль кӗмен. Кунта ҫӗнӗ меслетсемпе вӗрентессине анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Шкул директорӗн ҫумӗ Валентина Табакова республикӑри вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ассоциацийӗн ертӳҫи пулнӑ май шкул ачисене кӑсӑклантарса яракан, шутлама хӑнӑхтаракан мелсемпе ӗҫлессине мала хурать. Ялти шкул тесе шутланать ӗнтӗ вӑл ҫак пирӗн шкул. Анчах та пирӗн чӑнах та поселокра вырӑсрах ҫынсем нумай пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир шкулта пӗрремӗш класран пуҫласа чӑвашла тӑрӑшатпӑр ачасене калаҫтарма, вӗрентме. Вырӑс чӗлхи учительсем пулсан та эпир пурпӗр чӑвашла ачасене калаҫтарасшӑн. Чӑваш культурине, пуян культурине ачасене тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑнса эпир савӑнасшӑн хамӑр чӑваш халӑхӗпе. Эпир ҫулталӑкне 3-4 стажировочный площадка ирттеретпӗр ҫак шкулта. Вот, учительсене вӗрентетпӗр ӗҫлеме, ҫӗнӗлле ӗҫлеме. Хальхинче вӑрмарсем патне Йӗпреҫ районӗнчи вӗрентекенсем хӑйсен ӗҫне пуянлатас, кӳршӗсенчен вӗренес тӗллевпе ҫитнӗ. ЧНК вице-президенчӗ Анатолий Ухтияров икӗ районтан пуҫтарӑннӑ вӗрентекенсене тата ачасене пӗлӳ тӗнчине пуянлатакан, хальхи самана ыйтнӑ пек ҫӗнӗ меслетсемпе ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Малалла савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Геннадий Айхи ячӗллӗ урамри вулавӑша уҫрӗҫ. Меслетлӗ урок мероприяти Вӑрнарти шкул ҫурчӗн лапамне куҫрӗ. 9-мӗш класра вӗренекенсем пухӑннисем валли шкулти пӗчӗк музейра экскурси ирттерчӗҫ. пачӗҫ. Вӑрмарта иртнӗ меслетлӗ вӗрентӳ тепӗр вырӑнӗ «Вулакан Чӑваш Ен» проектпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ «Вулама вӑхӑт» лапам. Ӑна ку шкулта вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекен Светлана Бондарева ирттерчӗ. Ачасем Геннадий Айхи 85 ҫулне халалласа ҫыравҫӑпа калаҫни театрализациленӗ постановка лартса пачӗҫ. Поэт сӑввисене вырӑсла, чӑвашла вуларӗҫ. Паянхи ҫак пирӗн кружок занятинче тейӗпӗр. Вӗсем ҫав тери сӑмахпа каламан пулсан та, но чӗре витӗр тухнӑ вот шухӑш туйӑмсем паллӑ пулчӗҫ ман шутпа. Лапама чӑн поэзи сывлӑшӗ кӗртнӗ. Кунта тӗрлӗ майлӑ купаласа хунӑ кӗнекесем, Айхи сӑнӳкерчӗкӗсем, ӳкернӗ картинӑсем тата ытти те. Чӑваш халӑх поэчӗн хайлавӗсем, унӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа панисем ачасен кӑна мар, меслетлӗ вӗрентӳ мероприятине килнӗ аслисен чунӗсене те хумхатрӗҫ. Ватлӑх лӑпкӑ та канлӗ ҫеҫ мар, интереслӗ те, тӗрлӗ пулӑмсемпе пуян пулма пултарать иккен. Ҫакна Шупашкарти социаллӑ пулӑшу кӳрекен центра ҫӳрекенсем ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Я лягушка-квакушка, квак-квак. А ты кто? Ак ҫакӑн пек пӗрремӗш хут сцена ҫине кӗтмен ҫӗртенех тухма пулать иккен. Шупашкарти социаллӑ центра ҫӳрекенсем пӗлеҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та ҫӗнӗ киленӗҫ тупма е ҫамрӑк чухне пурнӑҫа кӗртеймен ӗмӗте пурнӑҫлама пулать. Паянхи куна илсессӗн пирӗн 32 000 ҫын ытла тӗрлӗрен социаллӑ пулӑшусем илеҫҫӗ тесен пек. Кунта пурӑнаканнисем те пур пирӗн 34 ҫын. Кӑнтӑрла килсе каялла килекеннисем 100 ҫына яхӑн вӗсем. Вӗсем валли кунта 30 кружок ӗҫлет. Вӗт шӑрҫапа ҫыхма, тума капӑрлатмалли эрешсем ӑсталама, хӑюсемпе тӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Кӑҫал куртӑмӑр та тӗлӗнсе карӑмӑр. Мӗнле-ха ҫак лентӑсенчен ҫавӑн пек хитре чечексем тума пулать-ши тесе. Чӑнах та пулать иккен. Тантӑшсемпе пӗрле чей ӗҫни, пӗр ҫаврӑм юрласа яни вара кӑмӑла уҫма пулӑшать. Юрлани вӑл питӗ паха тесе шутлатӑп, питӗ лайӑх тесе вӑл, мӗнле калас, пурнӑҫа вӑрӑмлатма пулӑшать пӑртак ҫынсене, ват ҫынсене. Репетици хыҫҫӑн довольно пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ, ҫавӑн пек общаться тӑваҫ, пӗр-пӗрне илсе укӑшат тӑвас тӗрлӗрен ҫырласемпе, яблокисемпе. Физкультура кӗлеткене ҫирӗплетме май парать. Хусканусене кунта ҫӳрекенсен сывлӑхне кура суйланӑ паллах. Пилӗк шӑм-шак ыратни пирки манатпӑр. Хамӑр хитрине туйса илетпӗр теҫҫӗ вӗсем спортзалтан тухсан. Кун хыҫҫӑн вара ҫӳллӗ кӗлеллӗ пушмак тӑхӑнса подиум ҫине тухма та хӑрушӑ мар. Уйрӑмах хӑв ӑсталанӑ тума кӑтартма тивет пулсан. Раз, два, три, четыре, стоп. Кунта пурӑнакансене меллӗ те килти пек хӑтлӑ майсем туса пама тӑрӑшнӑ. Чунри лӑпкӑлӑха тупма вара психолог пулӑшать. Хальхинче акӑ вӑл ӑс-тӑна ҫирӗплетекен хӑнӑхтарусем тутарать. Ватлӑх пирки шухӑшламалла мар. Пурнӑҫри кашни кунпа киленмелле теҫҫӗ кунта ҫӳрекенсем. Ҫак шухӑша пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ те. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Бахтияр Велиев. Пирӗн эфирта Атӑлҫи театрӗсем фестиваль пырать. Ӑна театр ҫулталӑкне халалланӑ. Ҫамрӑк артистсен пултарулӑхӗпе уйӑх вӗҫӗчченех киленме пулӗ. Унсӑр пуҫне кашниех хӑйне килӗшнӗ спектакльшӑн сасӑлама пултарать. Паян Атӑлҫи регионӗсенче пин ытла шкул тата 138 студентсен театрӗ. Атӑлҫи театрӗ фестиваль хыҫҫӑн вӗсен йышӗ тата та ӳсессе шанӑҫ пур. Ҫамрӑксене театрпа кӑсӑклантарас тӗллевпе йӗркеленӗ те ӑна. Ҫак фестивале театр ҫулталӑкӗнче, театр кунӗнче пуҫланӑ. Унӑн пуҫаруҫи Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи представителӗ Игорь Комаров. Малтанах жюри кашни регионта студентсен тата шкул ачисен чи лайӑх спектакльне палӑртнӑ. Ну, профессионаллӑ ӗҫлеҫ тесе те калас килет ман. Вот ҫутӑсемпе, музыкӑпа, ну, декораци тӗлӗшпе ӗнтӗ аплах мар-ха, но кирлӗ япаласем вӗсем пӗтӗмпех пур. Куракан патне ҫав шалти туйӑмне питӗ лайӑх илсе ҫитереҫҫӗ. Халӗ конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ. Кашни регионта ҫӗнтерӳҫӗ спектакльсене телевизорпа кӑтартӗҫ. Чӑваш Республикинче ҫак тивӗҫе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ пурнӑҫлать. Килӗшнӗ спектакльшӗн СМС ярса сасӑлама май пур. Паян каҫхи 9 сехетре Мари Республикин ҫамрӑк режиссерӗсемпе артисчӗсем лартнӑ «Мой бедный Марат» спектакле курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Ритков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.